E whakaae ana te māngai o Ngāti Porou ki Hauraki a John Tamihere ki ngā whakahē a ngā iwi o Tauranga ki ngā tono tiriti a Hauraki e whai wāhi atu ai tētahi wāhanga o te moana o Tauranga. Nā wai i māharahara nā kua riri i te mōhio hei te wiki e tū mai nei hainatia ai e Hauraki i a rātou tono tiriti. Kia rīpeka timutimu te roanga atu. Hei tā ngā iwi o Tauranga Moana, horekau he mana tō Hauraki ki te Awanui. Ā, kei te whakaae te māngai mō Ngāti Porou ki Hauraki, a John Tamihere. Well, some people have used their interests to take others' rights. Okay, so we've got interests, as I've said to you, all the way up to Tarotiki Ikaroa Rāwhiti. That doesn't mean to say that we can seize mana moana and mana whenua. Mā tētahi whakataunga tiriti e whai tūru mana hoki a Hauraki ki te rōpū whakahaere o Tauranga Moana. Ko te hiahia a ngā iwi o Tauranga kia noho tahi rātou ko Hauraki ki te kōrero kanohi ki te kanohi, engari auare ake. If you're winning, okay, tikanga goes out the door. Okay, and so if you're on the winning side and you're doing better with your crown negotiation and under Pākehā law, you don't go to tikanga. So, so Hauraki's doing very well without any tikanga. Tauranga Moana, I've got very good tikanga driven people, but you need two parties to engage. Kīhai a Hauraki i whakahoki kōrero mai ki a mātou, engari kei te tuki rae ki te rae ētehi atu iwi, he āhuatanga e kaha kitea ana i tēnei wā. Kei te rongo ake i te anipā, te āwangawanga a ētahi, ko Tauranga Moana tētahi, e kī ana mēnā ka tukituki te āhuatanga o tētahi iwi ki tētahi iwi, me titiro anō hoki ki tētahi huarahi kia kore tētahi e noho, ētahi iwi pēnei i tēnei take nei, kia noho i te, i te tukituki o te rae, i te, i te pāpouri o te ngākau. E ai ki te mema mō te Waiariki a Te Ururoa Flavell, e kore e taea e ia te panoni i ngā ture, engari ka taea kē e ia te tuku atu i te ringa āwhina ki a rātou. Mēnā he hiahia nō ētahi kia, kia haere ahau hei kaitakawaenga i waenganui i ngā iwi, ko pērā ahau i ngā tau kua hipa ake, ehara ki te whakawā, engari ko tāku ko te whakakotahi nei i a rāu, i a rāua tahi, ki reira kōrero ai ki tētahi wāhi kōrero ai mō te take e whakararuraru nei i a rātou i tēnei wā. Ko te whakapae hei te wiki e tū mai nei ka whakamana ngā iwi o Hauraki i tā rātou whakataunga tiriti, engari ko te manako nui a Tauranga Moana ka huri te tai hei oranga mō rātou. Rīpeka Timutimu, Te Karere.